kuva kuri umunsi kwa gatandatu nibwo umutekano w'akarere ka Minembwe wakomeje kuba mubi cyane, aho hari imirwano hagati ya twirwaneho n'igisirikare cya Congo. Nyuma y'aho rero igisirikare cya Congo gikoreye ihohotera mama ndetse n'abaturage batuye mu karere ka Minembwe, maze abasore bagwanira ababyeyi bahitamo imyanzuro yo kugira ngo babashe kuba barinda ababyeyi babo nk'uko abaturage babikora. Habaye imirwano, muri iyi mirwano rero habuze umudamu wo ku Runundu, ni hafi na centre ya Madegu, umuhana mukuru w'akarere ka Minembwe. Haza kuba imvururu, umumama rero amaze kubura. Uyu munsi wo kuwa gatanu tariki 16 mu kwezi kwa karindwi muri mwaka turimo nibwo baje kubona umurambo. Twaganiriye n'umwe wa hafi mu muryango wa nyakwigendera, atubwira uko byagenze nuko baje kubona umurambo wiwe nyuma yuko bari bamubuze kuva ku munsi kwa gatandatu. Umva uko yatubwiye. Hanyuma mu gice munsi cyo kuri uyu munsi wo kuwa gatanu nibwo babonye umurambo wa nyakwigendera, umudamu wari ku Runundu. Tubwira amazina yawe, utubwire uko byagenze nuko mwawubonye. Jewe nitwa Verina hageze nko mu saa munani n'igice saa saba, hari umwana wari wahishura ibintu yahishe. Yego. aba aribwo mubona ahari, ariko yarangiritse cyane. Bamufashe ari muzima, ntabwo bamujanye arashe. Yikishijwe imbugita byinshi cyane buri hantu hose nyine. Ubwo baramwangirije nyine, muri make niko nokubwira nyine. Urumva nawe gufata umuntu ari muzima wundi ari n'umugore nyine. Hanyuma nyakwigendera mwamubuze kuva ryari? Twamubuze kuva ninga mu gitondo. Yitwaga nde? Yitwa Verina Nyabikiza. Yari yubatse? Yubakanye nande? Yari afite abana bangahe? Yubakanye na Sumane Mutabazi, yari afite abana 5, umuhungu umwe n'abakobwa 4. Birava kuko yari kumwe na mama wiwe bamurashe agiye hehe? Nibyo cyangwa bamusanze mu muhana kimwe n'abandi nuko bahungaga? Nyine yaragarutse aje kureba mama we, amasasu aba menshi akiri mu nzu, yiruka agenda nyine. Nibwo yahuye nabo baramutwara. Aho bamushize bamutwaye bamukurura nyine, ntabwo banamutwaye arashe, bamutwaye bamukurura gusa nyine. Ibyo bakoze zose babikoreye aho bamujyanye. Hanyuma kugeza ubu ngubu umutekano wo muri uwo muhana nyakwigendera aguyemo umeze gute? Ntabwo ari mwiza, turagotwe gusa. Turi kumwe n'abasoda bari n'imbere yacu, ahubwo ubu ntawe ushobora kurenga ku ikanisa ngo aze iwaje arenge ku ikanisa, kandi nta yindi nzu idiciye hagati. Umutekano urumva ntawe dufite. Ku munsi w'ejo ngo igihe mwashyize mu muhana batangiye gushinga amadarapo ngo atukura muhana, nibyo cyangwa ni ibinyoma? Barashinze tuhageze nijoro, twari tuhageze. Bakababwira iki? Aho ntacyo batubwiraga. Ntacyo batubwiye, bazatubwira gusa ngo baje kuturinda. Mukomeze mwihangane rero. Sawa sawa, wakoze nawe. Mwamenya ko nyakwigendera yari mushiki wa Rutebuka Bon Fils wafashwe n'igisirikare cya Congo gikora mu karere ka Minembwe tariki 12 mu kwezi kwa gatandatu muri mwaka turimo iwe mu rugo n'umugore wiwe, maze umugore wiwe rero aza kurekugwa nyuma n'umwana wiwe ubwo bari mu prison ya 12e brigade d'action rapide ibarizwa mu Minembwe. Maze rero nyuma yaho niho haje kuba imvururu n'imyigaragambyo y'abamama bo mu karere ka Minembwe basaba irekugwa rya Rutebuka Bon Fils n'umugore we Verina n'umwana wabo bari bafite muri iyo prison. Kubw'amahirwe rero baza kurekura umudamu wiwe n'umwana, maze Rutebuka rero mu ruzindege mujanya mu mugwa mukuru wa Kinshasa. Nuko rero bimeze mu karere ka Minembwe, umutekano ntabwo uragaruka hose nk'uko bisanzwe. Abaturage ntabwo baragera mu Madegu centre, kuko uyu munsi wo kuwa gatanu nibwo abaturage batangiye kugera mu kasoko gahari gatoya, ariko babwiga amagambo mabi n'igisirikare cya Congo kibarizwa muri aka karere, ndetse kuko kibasira abaturage cyane bakatoteza n'abaturage. Nuko bimeze no gusengera akarere ka Minembwe n'umutekano twese hamwe.